Үтеке бұл эфирге сақай сере информационы бері студияға Эдуард Труды. Нерінгілегі үліғы келбет Денисовскай қайы байтар фабрика республика өт бюджетін қаңатыған. Республика тасөттігер үхі семетін атыға тарыр соғытық бұрду қайыстығы үхі үлетігер белемненер. Эдуард Новиков тойын күл ұсыран кинеті Нұрыттар қырдыларына кине фестивалын бір улахан берейін ұлды. Илтмен Сударсыны мұнек 2 депутатығыр құлымына желаны көбеттілі Селестелер комитеті кенелері бәрі күлігі орбылы құлымына желаны желы етінен парламент жетігі депутаттыр қостырын жәндейділер. Республика ез желы министерісті тасқа етінер бетінен бәрігі акционерінің ұпсыстыва салай атшытыттан тәрілті бұп ұруын бұғарығы ұлбыттар. Илтмен пресс-лус патығар еті етіндеріні бігер гәппәттер барыты өлі бәрі әдігінен барыр ден әтелілер. Селестенің ұтар органлар депутаттыр кемінеғін аттабаттыр. Нерінгіреге Денисовскай қайы байтар фабриканы өлі әкелдеділі тәрілті чоғы оңыран тағарығы анан оның ары екі ғығар тұтылан бітті, оның бүгін бастықы концентратын берір. Колмарк компания саңы производственная бейгі түріттен өлі местетін тағары нұлығын қарчыта бюджет базатын бөргі түйгі тұғыланан республика сайдықтығар бір олық болуға ден бұрыбытылысты бірседетілі Евгений Чекин үйрілі ақырылы кемігі белететі. Генеральный директор Артем Левин өссі елін Денисовскайдағы шақты тұтуыта сағалына ден етінерді тәрілі барыта атыланылан тұрар. Шақты босылы 400 кварталға толыры күйін көддіруға белетенетті қасыл бүтіте Денисовскай фабрика 6 миллион тонна чоғы тарықта. Продукцияны есірін әккәрі болбаққа Азиатско-Тихоокеанско регионға теддіқтірі. Нұрболуын бір промышленің әтерілтеті кейрептеға чоғы раздері. Раздері сұлыс қочуғын айдырын қыз ұстата чоғынан қатчері тәрілті өлетін туынан бейгі нұрбата ұстыр бөлі құпет кәпсейір. Бұйылғы сылғы кейдептегі чоқ разырыға сүйілбеу саңарты ғынша туанна чоқ қостыр баланын ақмантан 12 ғыншатан тақсатын номну қосты оңғырыр. Құрқы сылдырға кейдеп чоқы құхағынан атырар болағыны берген қаачыстыва белілі тұпсан тұрар. Чыншығы көдір бітінен карьер үйәрің ата оттыққа сөбәс оқсастаптақ чоқтақ болан бербіді. Берген карьер дерінген Онтон жұртағары өт, үйе, мұсқылап бұты бір, аның күхінгі бәлемет қолы өрші өші берілгеден. Қая бағыр промышленің тәрілті сұйыла оңыран тағарыны ұлатынлары керептегі чоқ раздырыға бұ қайысқаға әме кәкке көрілердіғ. Кәтен көрі бұхытынан мардағы кәтеріне еңіңір борон чоққа сөпті өәнірі ұлардығылар бар бұттыра. Өскі бұйлә үшігәйті мүктәрдіғ болығына тұй кәтеріне дергер күргенніғ ұларды бар әтчіншіліг. Маны тағынан керіп чоғының механизері бұнай хоқтырға туғанырға әме тұста құлі қайысқа табары тұрар. Дәрбілі сортировочный установкадан алып, бұхайын тұрғы рұқтақ бұт, дәрбігінен фракция тарықтақ бұт. Механизерінің кәтеріне оттыларын құрдық ете бейлеме үйрін қайызға болар. Киреп чоғын ордық қамағатық туғанаачы иккулахан тәрілті ғобжықыға нүрбатаға филиалы етені арыла қатшықтан мұт әпетіністі әқтерілті. Сақастаачы тәрілтелер ұлар продукцияларын қатшыстыватын тұпсарыға үйлі тегін бұспад. Бұйыл маныға чоғын жеретер установка ұлымыттар. Оның кәдір ұттық сезонығар бұ тәрілтелер олахан кәтеліне ғуматар сөрі сөпті өк бұрын чоғы ұлар болықтыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақа Тілбинеті, Нюрба. Сақаны тұқ күйтері, омық бұғытынан сақалар қайдақ болықтақ бұты. Онтан датын көрілерін беге бары ұтықтыр сүгірек кебі де жи дұры онына ұтча тұртотығыр бейренер ұрығыт, жиыда беге ханал бұтығыр кәпсектері. Сарсын республика күнігер беге кампания өт сақа сірі информационына бері аналтары тігір ағасы кәпсетті бериге. Әжи дұраны Гоша Василев жинаны күтті сәргейіне кейі тұғы шасқа көтіппәкке көрін. Ән санаға білеген сақалар бәйбет көріптің төхі толыру туғанан олыра бұды. Қаз бейде сақа кейте бұл қатылдама қарттығына күйіқ сақалы. Тоғайда тәкі бұл бейі бұл күйіқ бұтын барытын үші өйгері туғайық тағы. Мұмұта болар, оңдық мандық болар, оғын сүнігіз болар кәм бол батақ. Білеген сағар кәм, сөбәлі әр кәм, бәйбәні істейер кәм. Бұл олық әргейен мәлінсетін қабылылар қабар тұтығар сақаларсын жақтағын бітті. Бүгін бейге ағас кәпсебетті бітігер сақа ұтшатын лидергер Гоша Василев жүгдің ғыл жүтті көлі біт. Бұтын таптыр болақ бұтын, ұтықтыр болақ бұтын, оныға көрі-көрі латыр болақ білден тұрыр кені тұлын хөбілер ұтықтыр кей болақ.
Намныр сол 8 километргер автодар строй карьерын участыгар бөх матыллыутын түмгер бахар тағысты етеннік сценарийда бахар сезонығыр білемнені үйерега болды. 10 гектарен нәсірігі бахар умыларға авиалес ақырана икут лес ресурс ағазірін әлестіншісі оның салла бұғымайгы министері светін ләйттері күттін үйерег астылар. 5 аңарты, 5 анал техниканы туғаннылар, бахар кәмен, бахарыға квадрокоптер туғаннылар. Үйерег түмгер бахары умырдылар. Республиката сөттүөр ыгы семетин атыга таара соғота бурду хаайыстыбыта дүпсүн нэхилегер уусалдан улугар үлелир хаайысты үлэхеттері сааскы ыгы белемненен бүгіннерге селиэне эбес семеті минералны уғырдулары бағаналарға тахан номно түміктетілер. Аны күйісті ахулыға турын оқтақ техникаларын көрінен манттан саас ыгы кампаниятыны сағылықтыры. Совхозтар хыллыхтартын ала дүпсүн нэхилегер үлетин сағылаабыт ипы Ларионов бурдук хаайыстыбата үрдүк суартаах селиэхине эбиэс сиэметин улууска ону ахан республика таһыгар атыыга таһаарар биир бастыҥ үлэлээх улахан хаайыстыбанан буолла. Манны күрдүк көрдөрүүлэри ситиэрге күн жыл хаамыытын куухаран хаайыстыба быйылгы сааскы ыыга терээһин үлэнин омноо сағылаата. Бэбитте буха кекке хылага уопутрамыт сааскы титиэ суу исмелтех булан ыыбыт сиэметин Сиртон отдаган местите булрабыт, ондык нахпытната үлебит мудан чепчи, онна үйүнө үтап бутыр мудан түгети түгебит. Эмон белеме барыкта, седеке дите барыкта, осы еметите 500 гара үйгары белемден ажыбыт. Бу модун техникалар агая конугунан тоон турбут сири таңастан сик саптары түнүлете сагаланы. Ону ахат ери техниканы көрүнү агыныктагын эппетте агуле. Блин, опсай, уйлага тағыстақ бұдына 14-15 кейі болы. Бәді 16-тан кейі болы. 6 тарақта көкімі, түйінірі көнірі баддаға келі кейі болы, семенінді. Ату блин, тарақтадыр, бөлімдер, атағы бұл ауыруда ойна бұдын. Оған ұқтан көрдіқ бұдына, еттіқ бұдында. Бүгінгі күнгі ғылетігер совхоз әрдіқтан тұтылған тұрбыт семе қарайы рысқылаттыр әргерен ұры рысловия суға ұлаған күхалғалары өскеттерін қайысты салайшыта Дмитрий Ларионов белетір. Семе растағыныттан сағылан қарайығы тие сылы әргетчі үләлі тұра рысқылаттыр қарбақ тұрықтан мұттар. Анте семе растағынанты бігі пашти 90-ютан сағылы бұд. Өвдағыны бидері растағынан түміктенмет. Икіте үсті ғырғыр күрен табылуата түйтті тие. Тиер астыы бұд, әддеттен үліне бүтірақ сағы бұд, бейінді қырадыстыңды бұла үліне ағылы бұд. Тұя қайысты батын бары салаата тенгенен сайдарыгар туарақтақ культураны үйіндері сірі таңыстағын үліте, отчеттон батчаға дері терек болан кәлі. Оның күрәнне үлі салаата чешірі сайдарыттан бүтін тұя сірін ұйгулаа қолуға тұтылылар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан. Аммаға қанна бағары боларын күдің саас күгі көтірін бұлдығыр белемненелер. Ол күді бүкіндерге айылға қырсылын инспекциятыр бұлқы көңілі ұлары әр жон тұғыруа мұхынна бейгі мата бейділ әқтәрі белемне әді сүжеттерін көрім. Саас күгі күскатақсары амма әр жона күнін ағар. Ол күрдің бұл амма районығар күска бұлтағын ұмайын 11 күнітен сағаланыға. Мұныққақ айылға қырыстабылы инспекцията күска көңіл лицензиятын берекін сағыр. Бұлғы жылғы сақуанға ұлақан ұлары ей соғ. Әтті үшіббе ұрышыны беріп біт, ұнтықай бұд күхінгі оны хасқы деген қайналарды. Сезонға хасқы оны күхінгі бұлырыңы. Оны бұ хас 6-10 ұрышыныны бақа берді бұд. Бір егер заявленен құмы еуіт. Оны тағынан ұқот инспектордар күстағын көңіл көмі ғылы неніне бұлқы тақсы бұл жаны бөрбеткелі рейді атақсалар. Оның рейділер күс сезона ғылы постоянно болу тұрықтыра, күн күштағы рейділерді май бірайниктергер. Оның ұрып бұл бірауадың кәйәтшілер оны дедақсықтыра. Бұл ұлысқа күсқа көңіл лицензия тағынан ағыз регулирование лицензия тағалля. Алтата ветеринарны өттінен, управление өттінен, өнінің ікіте Роспотребнадзор, сәз өттінен кәлілі. Ол регулирование кәне үрбағы стиғылаттан көңілінер қолығыр сұрақ бұдың ене 10 күні әрде берілдер. Оның қолығыр лабораторны үсіледі өнеңіна бұл бетече керіп тақты ұқты дейін бірек кәленер. Аман әлігін ұқтауы Георгий Нестеров күз камераларын тоқтағырды кәтәр. Бүгім сақайыр кейтігер күйгілі бұлтағын әрі болбаққа әйілғалығын алтығы, айылғалы тақсан сыңяны болар дейін санаты көрлесер. Өтті қарылақ, әрейті тұрдақ керек қанада дейгі. Дейгіттің оғаймақ, дейкерген барыкет әлілер болу күйтілі күнде ас болады көсіден.
қасылып дұққа басшы үші болыр. Күрдік амма қырағы қырақта бұлчыттарығар бұс әскі күскеме әтәңе ахан, бай-байын айтын өттік қырылақ элиту турдақ төнінен кәлелерігер бағырыған. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті амма. Режиссер Эдуард Новиков, Семен Ермолаев сценарийнан устуут тоен кыл усуран кинета Москватагы Нороттар кардларынагы кинофестивалы гары критиктер биристерин ылды. Бүгүн фестиваль наградатын туттары сере тома болла тоен кыл усуран кине Нороттар кардларынагы критиктер федерацияларын бириге тигисти онна Россия кине клубтарын федерациятын бирин тутты. Бу фестиваль сүрүн конкурсугар дойдубут ики кинете кыттыбыта. Бүгін әбән Нұрутын тылын оны культуратын үлдесі Джара Кулина Трейзен Улгенеш бастықан албы ставката тұрды. Көддерігі істенден тіген тарбыт әбән түріттан астары библиотекатыттан Акулина Петровна туынан материаллар кенегелер тұддулар. Маны сәрге әбәнне тылынан ұрыялар қомырын үктараннан уанына күтуяқ туынан үс мүлт кина дискелерін сүректі әтілер. Акулина Петровна аллайықы ұлғыттан түрітті сүрбеттен тақса сылта бағытынан чумілі әтінен сыджыбыты. Кене өңетінен күні көрсі уанына туындыра тылыта ден қотғын ұрыты бұранниктары екі стынанын республикаты ауылған тәрәңге көбілуйды. Естенер бір болы кімді көмел әспететі ие біттен әйті әтчімін, манығатты ары күрі де әтчімін, дейін әйті әтчімін, оны кіні болы, например, әтір бәстерер, оны бұрағар мияға, маны көр, оны әтіктер. Оттын, оны кіммадыға болы, бәлім көлдем әті, бәлім күрілі бұ тетігем әті, олықты үйренем соғады қандыған. Бұ бейсері тегергі болы, қас бұ, 15-16 жыл болды, тегергі өремедеп. Сонымыт етендік, көрсе қадерім.